Hola amigos, vamos a ver un tornado. Vamos a acercarnos un poquito más para que vean un pequeño tornado aquí en Veracruz. Si lo alcanzan a distinguir arriba donde está la basura, este es el relleno sanitario de Veracruz. Como ustedes pueden ver, ahí no sé si se distinga, está enorme el tornadito. ¿Ya lo vieron? Ahí estamos nosotros en la parte de abajo. Ahí tenemos el tornado, que ya tiene como 10 minutos ahí. Chequen cómo se... Vamos a ver. Toda esa parte de ahí. No sé si ven fragmentos de basura. Ahí está el tornado. Sigue todavía, sigue. Vamos a apagar la máquina para que no haya tanto ruido. Ahí lo tienen. Se ve impresionante. Pequeño tornado. No está muy fuerte, obviamente no. Ese tornado no es capaz de levantar una persona todavía, no tiene tanta fuerza. Pero los fragmentos de basura, pues como ustedes pueden ver, los tienen súper hasta arriba. Ya a una altura considerable de que está enorme. Se escuchan, no sé si ustedes pueden escuchar. Yo alcanzo a escuchar el ruido del aire, el ruido de la basura. La basura está hasta arriba de nosotros. Miren nomás. Pequeño tornado. Vamos a dejar la máquina ahí tantito. Vamos a caminar. ¿Alcanzan a escuchar el sonido del tornado? Impresionante. Algo jamás visto en Veracruz. Wow. La bolsa, como le echa para arriba. Viene hacia acá el tornado. Wow. Ahí está eso. Más cerca de mí.
tengo que alejarme tantito. Wow. Ya está abajo en el camino el tornado. Wow, qué impresionante. Wow, ya se movió. Ya está allá abajo. Wow. Ya se fue, estoy de aquel lado. Pues ya se fue, pero pues ya se retiró de aquí, al parecer pues todavía sigue, ¿no? Todo lo que recorrió, estaba por ahí arriba, se fue bajando y ahorita está por allá. Qué chido.